Ida mangkin. Duaning tirta suci amertane kawawa antuk watek detiane. Sane mangkin mapikayun kayun Ida Hyang Betara Wisnu. Wah. Mangda amah amarta punika. Ring sajeroning pikayun Ida Hyang Betara, gumantinnyane mangda tirta suci amertane punika. Kaserahan ban detiane. Napi sane wenten ring sajeroning pikayun Idane? Gumantine tirta suci amertane punika kasuksrahang antuk ipun I Detya. Jonmanike kabuatan. Malarapan antuk wiweka sane margiang Ida, mangda sida kendi manike punika pikolihang Ida. Punika rebutang Ida. Duaning tirta suci amertane punika kalintang pingit pisan. Sampun majanten pisan Ida muatang tirta suci amertane. Ring sang lelingsen punika. Sayuwakti pisan ipun I Detya mangda nyerahang kendi manike punika mantuka ring sang lelingsen Ida Hyang Betara Wisnu. Tur sing ida pangaptin Ida. Sangkaning winayane punika sampun kamargiang. Gumantinnyane mangda sida, mangda sida kasuksrahang punika kendi Maniki. Nggih. Sang Istri Lelingsen Rari. Duaning melet pisan mangda sida ngamolihang tirta sucine. Irika raris sang maparaga yan istri luwih utama. Budal saha gegesona. Tan jangkayan raris anak istri lelingsene punika. Sada gisu pisan Ida matulak wali budal. Sida makta junmanike. Sapangrauh Idane pacang budal mangda sida makta punika ejun manike. Madaging tirta amerta. Napi maka awinang jun manike punika kapisaratang pisan? Riantukan jun manike punika madaging tirta suci amerta. Rauh ring sisin segara. Sane mangkin sampun kocap, anak istri lelingsene punika rauh ring tepining jeladine. Mawali dados Hyang Wisnu. Ring sapangrauh anak istri lelingsene punika ring tepining segara. Kala irika raris Ida mawali dados Hyang Betara Wisnu. Kahuber antuk Ida Hyang Duaning anak istrine punika mawali dados Ida Hyang Betara Wisnu. Woi, Dewa Ratu Agung. Jeg kakepung kauber antuk watek detya lan denawané. Ya. Sampun prapta sami ring sisin segara. Mémé Déwa Ratu Agung, watekin detya lan denawané sampun siaga pisan irika ring tepining segara. Detya danawa né sami. Sayuwakti pisan watekin detya lan denawané sampun sregep sakancaning sejata. Siaga, siaga irika. Wah. Déwané siaga nangkepang. Duaning asapunika kawéntenan pasengketané, taler para déwatané sampun siaga pisan pacang nandakin watek detyané. Ya. Sané pinaka manggala. Sampun majanten pisan sané pinaka dados manggalané ring para déwatané punika. Hyang Brahma Iswara malih. Boya ja wénten tios wantah Ida Hyang Betara Brahma kasarengin antuk Ida Hyang Iswara. Tur mayuda Hyang Wisnu. Katulung raris. Riantukan rames pisan punika yudané. Irika raris Ida Hyang Betara Wisnu rauh mabéla mantuk ring para déwatané.